Segala dikaja asa dapet kandaknya. Ingin dia tindak ingin dibawa. Segala dikaja asa dapet kandaknya. Dalam kitab Al-Quran lah dijalekan, pantangnya kalah dari kawan-kawan. Katiko mandapik haratonan banyak mulai mahilang, kakui kadiminta. Tapi sabaliknya jika dapik musibah, barulah ingat Tuhanan kuasa. Sasaku dian indak lagu no, malang katibo disaki jo mato. Sipai manusia tunan kurang tarui, rasoka dapik rasoka iyo. Ingin dia tindak ingin dibawa, segala dikaja asa dapik kandaknya. Ingin dia tindak ingin dibawa, segala dikaja asa dapik kandaknya. Dalam kitab Al-Quran lah dijalekan, pantangnya kalah dari kawan-kawan. Katiko mandapik haratonan banyak mulai mahilang, kakui kadiminta. Tapi sabaliknya jika dapik musibah, barulah ingat Tuhanan kuasa. Sasaku dian indak lagu no, malang katibo disaki jo mato. Sasaku dian indak lagu no, malang katibo disaki jo mato. Tinggalkan rana bunda dan cuba hidup di rantau urang maadu nasi kok lai kasanang. Tinggallah dulu kampung halaman, dan sangko sanang hidup di rantau nyato sansaro menipu diri di siko ibu manahan rasa pada rai jatuh balinang air mata. Makan bapir yang jo daun
garai jatuh balinang air mata. Makan bapir yang jo daun pisang, lalu baal jo lapi salai. Kok hujan turun ke batenggang, aro kasanang sisu jadi nyong. Oh mandekan duang, ampunkan denai, anak mande sedang sansara. Oh mandekan duang, ampunkan denai, anak mande sedang sansara. Badan tak baharago, biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong nan kamanyila. Biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong nan kamanyilau. Apo kadayo dekna kodong sawhala putui jadi pun patah bidua tarapuang padai mandarong olyang dilamun de ombak gadang. Bidua tarapuang padai mandarong olyang dilamun de ombak gadang. Saulah air
Apa kadayo dek nak kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarong olyang dilamun de ombak kadang bidua tarapuang badai mandarong olyang dilamun de ombak kadang Pia malawe oi kanduang urang batabuy Hei satio bulan Muharram nanti adukan Hei satio bulan Muharram
bacan dosamu. Dadang ketek tuwo mudo ndak ketinggalan. Oh, dadang ketek tuwo mudo ndak ketinggalan. Mr. Morgan. Ada iman nurun satu kaki di Mina. Oh, mbak itu bahana sejarah nan mengatakan. Hey, mbak itu bahana sejarah nan mengatakan. Bersama Ranger Koyang. Hey. Asal mulonyo agama Islam bakamba. Din dulunya nan menyebarkan. Oh, si Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Yo kemajuan, setiap tahun pembangunan makin nyata. Setiap tahun pembangunan makin nyata. Bertambah banyak, oi tak jadi perubahan. Oi, ini piamanlah ado wali kotanyo. Hey, ini piamanlah ado wali kotanyo. Asik. Di rantau urang, oi, oh hujan batu, oi kanduang di kampung kita, oi, oh hujan batu, oi kanduang di kampung kita. Eloklah kita, oi samo tupang manupa, oi, baik tu banati tua urangan tua. Hey, baik tu banati tua urangan tua. Oke, masih kita bersama Mr. Morgan dan juga Ranger Koyang. Dan spesial di sore yang berbagi ini bersama channel Endra Sony. Mbak Indah, Ranger Koyang.
kembali baru teman yang kita hadirkan sore berbahagia bersama Mr. Morgan, Ranger Peo dan Channel Endra Sun.